Okay, welcome everybody, מען האלט סימן ריש עין גימל סעיף היי. איז דא וועט מען רעדן וועגן קידוש במקום סעודה, וואס מען וואס דארף מען עסן כדי עס זאל הייסן קידוש במקום סעודה, ס'איז מזונות, וויין, ירקות, אדער דווקא זיך וואשן, לאמיר זען וואס די עיקר וואס די עיקר וואס די עיקר וואס מען דארף מאכן. מיר זען וואס יא מיר זען ס'איז ירושלמי קיגל אדער why they make די ירושלמי קיגל. So בעצם גיימיר זען אזוי, די ירושלמי קיגל וואס why is called ירושלמי because they made ירושלמי פארשטייט זיך but די reason why they made this דארט איז מענטשן זענען געווען זייער הונגעריג און מ'איז געקומען דאס איז געווען איינס זאך וואס מ'האט געטיילט די מענטשן האבן אריינגעכאפט און געגעסן ווי סאך מ'קען איז מ'האט געגעסן אסאך אז ס'האט אנגעפאנגען צו ווערן א שאלה פון ווען דארף מען זיך וואשן ווען נישט האבן זיי געמאכט א א קיגל וואס דאס איז געקאכט א געקאכטע זאך, און געקאכטע זאך נישט קיין חילוק ווי סאך דו עסט, א מזונות איז עס אבער א מוציא, ס'ווערט קיינמאל נישט קיין מוציא אפילו ביסט קובע סעודה ווייל ס'איז געקאכט. נישט אזוי ווי א מזונות וואס דו עסט עסן אסאך, עסטו זיין פטור, עסט עסן אסאך עסטו ווערן מחיוב שוין מיט זיך וואשן. Okay, זאגט די שאלה אויך וואס טוט מען, ס'איז נוגע אסאך די סעיף let's say פסח, פסח ווען ווען מען קען זיך קען נישט עסן קיין מזונות וואס טוט מען? לאמיר זען, זאגט די הייליגע מחבר סעיף היי, כל זה הגאונים הא דאין קידוש אלא במקום סעודה, אפילו אכל דבר מועט או שתה כוס יין שחייב עליו ברכה, איז יוצא ידי יוצא ידי קידוש במקום סעודה וגומר סעודתו במקום אחר. יעצט וואס מיינט די ווערטער א שיעור וואס איז חייב עליו ברכה? איז די מגן אברהם האט די גאנצע דיוקים צו זאגן אז ער מיינט וואס אז מען וויל דא עפעס צולייגן, ממילא מיינט עס אז מען דארף טרינקען א גאנצע רביעית, און משנה ברורה גייט מסביר זיין דא וואס האלטן אז א רוב רביעית איז גענוג. ודווקא אכל לחם, ס'הייסט עס שטאנט דא אזוי, איינמאל ער עסט די סעודה קען ער ענדיגן די סעודה, איינמאל ער האט שוין געגעסן קידוש במקום סעודה קען ער גיין ענדיגן זיין סעודה ערגעץ אנדערש, ודווקא אכל לחם או שתה יין, אבל אכל פירות לא, ער טרינקט, אויב ער עסט פירות העלפט עס נישט, משנה ברורה גייט זאגן אז אויב א מענטש איז זייער זייער א שוואכע מענטש, א קראנקע מענטש let's say ער קען נישט, בשעת הדחק קען ער זיך פארלאזן יא צו עסן פירות. לפי זה, היה מותר למוהל לסנדק לשתות מכוס של מילה, בשבת בשחרית אם שותין כשיעור, אבל נהגו ליתן לתינוק, ס'ווערט די מנהג אז מ'געבט פאר די קינד. יעדע ברית ווייס איך נישט פארוואס האט מען געבט שבת גייט אויסקומען דא גייט פשטות אויסקומען אזוי ווייל די משנה ברורה גייט ברענגען אז ס'דא אסאך וואס האלטן אז דארף אז מ'דארף טרינקען צוויי אז מ'דארף טרינקען צוויי צוויי רביעית'ן און חוץ פון דעם איז דא וואס האלטן אז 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 אפילו בכלל קידוש איז אויך נאר א בדיעבד מ'דארף מ'דארף דווקא טרינקען דווקא עסן מזונות. וועגן דעם האט מען געמאכט נאר אז די אז א קינד טרינקט עס, אבער ס'איז דא ס'דא. ניין בין נישט יוצא אן די בית ביי יוצא זיין קידוש במקום סעודה אויב ס'איז אויף שבת. כ'בין לעצטנס ביי ערגעץ און יענ מ'האט ארויפגעברענגט מזונות פון די basement downstairs יענער האט ארויפגעברענגט מזונות פאר די פאר די פאר די דער וואס האט געמאכט די הגפה. לאמיר זען זאג משנה ברורה סעיף קטן כ"א מיעוט היינו על כל פנים שיעור כזית, ס'דארף זיין שיעור כזית, דהא חייב עליו ברכה, אתרוייהו קא, עס גייט אויף ביידע אלעמענטן אז סיי אויף די מזונות און סיי אויף די וויין דארף זיין א רביעית ברכה, היינו שיעור רביעית שחייב עליו ברכה אחרונה, וסתם המחבר כאן כדעת הפוסקים דלברכה אחרונה צריך שיעור רביעית דווקא. דא א מחלוקת צו א ברכה אחרונה דארף מען דווקא טרינקען א רביעית אדער ס'איז גענוג א כזית, איז פון דא ווילן זיי זאגן אז וואס אז די מחבר געהאלטן אז די שיעור איז א רביעית. והפרי מגדים מצדד, אפילו אם נאמר בעלמא דברכה אחרונה אין צריך רביעית, אפילו אייביג גייט מען זאגן אז מ'דארף נישט קיין רביעית, לענין שיהיה נקרא מקום סעודה לא חשוב פחות מרביעית איז דא טאקע דא א special דין אז דארף זיין מער. וגומר סעודתו ער קען ער קען אנפאנגען דא זיין סעודה ערגעץ ענדיגן זיין סעודה ערגעץ אנדערש. עיין לעיל בסימן קע"ח סעיף ב' והגדול לכתחילה לא יקום ממקומו בלי ברכת המזון. גיי נישט אוועק פון איין פלאץ צום צווייטן אן קיין ברכת המזון אבער בדיעבד כשקר אין צריך לברך ברכת המזון מקודם אלא אחר גמר הסעודה איז גענוג. Right. אבער דאס דאס מיינט גומר סעודתו מיינט ער בענטשט נישט, זאגט ער לכתחילה ווערט שטייט אין קע"ח זאלסט בענטשן פאר דו גייסט אוועק פון איין פלאץ צום צווייטן. יא. אבער let's say א מענטש בענטשט אדער א מענטש וואשט זיך. Right. So אויב א מענטש האט די זון בפירוש איז דא אסאך איז נישט נישט קיין נישט אזא גרויסע פראבלעם. אויב איך טראכט בפירוש איך גיי דארט עסן די צווייטע פלאץ. איז די דא איז דא א ביאור הלכה כתבו הגאונים, ער ברענגט פון די מעשה רב, ברענגט אז די גרא האט געזאגט אז ער האט נישט די גרא האט נישט מקדש געווען נאר במקום סעודה גמורה און אפילו נישט קיין מזונות אדער יין, ער האט געטרינקען נאר אויף זיין עכטע סעודה, וועגן דעם איז דא זענען מקפיד אז אפילו זאל מען זאגן זיי גייען אהיים און ער מיט זיין ווייב איז שוין געווען ביים קידוש, גייען זיי נאכאמאל מאכן קידוש, איי איז דאך שוין יוצא געווען, איך ווייס נישט אויב ס'העלפט, ס'הייסט ס'איז נישט אזוי גוט ווייל בעצם האסט שוין געגעסן קידוש אן אן עכטע סעודה, אבער ער האט ער וויל אויך יוצא זיין דעם שיטה, עפעס אזא אזוי איז דא וואס זאגן, שוין, במקום אחר, ער קען גיין ערגעץ אנדערש, ושם אין צריך לברך עוד, על כוס קודם שיסעדו כבר יצא ידי קידוש, או שתה יין, אדער געטרינקען וויין, וכל שכן אם אכל מיני תרגימא מחמשת מיני דגן דיצא עסט פת הבאה בכיסנין ס'הייסט מזונות, האט ער יוצא געווען, והם חשובים טפי לסעודת שבת מיין ס'איז אפילו מער חשוב'ער ווי וויין, אבל שכר ושאר משקין, אפילו אם היו חמר מדינה, אין יוצא במקום סעודה, אפילו מ'האט געזאגט אז אפשר קידוש קען מען יא מאכן אויף חמר מדינה, במקום סעודה העלפט עס נישט, ולא סעוד הלב כמו יין, ס'זעטיגט נישט, דווקא יין איז זעטיג אזוי מ'לערנט עס אויס פון א פסוק. ועיין בחידושי הגאון רבי עקיבא אייגער, בתוס' שבת, שהוכיחו דלכמה ראשונים אינו יוצא ידי קידוש במקום סעודה על ידי כוס יין, אסאך ראשונים האלטן אז מ'קען נישט יוצא זיין די סעודה דורך וויין, על כן נראה שאין להקל בזה אלא במקום הדחק, אז מ'קען מ'זאל זיך פארלאזן אפילו אויף וויין נאר בשעת הדחק. מ'וועט שוין זען אויסזען די אויספיר ווען אויף למעשה וואס אלע אלע זאכן ווייל ס'איז דא א שער ציון צום סוף. פירות לא, חמשת מינים נקרא מזון, ויין סועד הלב. חמשת מינים איז יא סועד הלב, אבל שאר דברים, אפילו אכל מהם הרבה, אינו חשוב סעודה כלל. ועל כן, מה שנהג מלילך לבית חתן, או מילה ואין שם כיסנין אחר הקידוש רק מינים מגודים, אין לו לטעום שם כלל. plain פלעצער וואס זענען געגאנגען צום חתן אדער צו א מילה און מ'האט נישט געגעסן, מ'האט נישט געהאט פת הבאה בכיסנין נאכדעם, איז עס א פראבלעם. ולא סגי מה שמקדש שותה כל הכוס. ס'דא איינער וואס ער איז מקדש, כ'ווייס, די head פון די בית מדרש, און ער מאכט זיך קידוש, אבער די עולם טרינקט נישט, איז אף היא אף אפילו ער טרינקט א מאכ וואס א כוס וואס איז מחזיק רביעית, אף שהיא מחזיק רביעית זה מהנה רק לשותה עצמו, אבל לא לאחרים, די אנדערע האבן א פראבלעם, והנה, בשלהי גאונים כוס דארף די פירות די, ס'דא א שלהי גאונים וואס ער האלט אז פירות איז יא גוט, די כל די כל סעודת שבת נחשבת קבע, special עפעס שבת הייסט א קבע anything וואס דו עסט. אך דעת הטוב השולחן ערוך עיקר אז ס'איז א פראבלעם. פירט אבער אויס די משנה ברורה, אפילו איך האלט אז ס'איז א פראבלעם, אך אם אדם חלש ליבו, ער איז א שוואכע מענטש, קצת שטייט, ואין לו עתה חמש מינים, לסעוד אחר הכוס, דעת איזה אחרון דיש לסמוך על שיטה געבוירן בשחרית. יעצט ער פסק'נט נישט ממש אזוי, ער זאגט ס'איז דא וואס האלטן אז אפילו ליבו קצת, איז למעשה האב איך געזען די אחרונים שרייבן אז אז מ'דארף זיין דווקא טאקע א גאר א גרויסע ממש אז נישט דא עפעס אנדערש און האט נישט איינער זאל אים יוצא זיין די אלע מיני זאכן דעמאלס מ'האט נישט קיין אנדערע ברירה ממש אבל בלילה ודאי אין לסמוך עליו און דאס דווקא אפילו נאר צופרי אבער בלילה ואין לסמוך עליו דשאר פוסקים לא סבירא להו כוותיה צופרי ביינאכט איז זיכער א פראבלעם און מ'האט שוין געזאגט פארוואס ווייל מ'האט שוין געזאגט אז ביינאכט איז איז די עיקר קידוש איז די קידוש פון ביינאכט וואס דאס איז די עיקר דאורייתא צופרי איז נאר אזוי ווי א אטו א אטו די צופרי. that's why מען רופט עס קידוש רבו איז בעצם נאר בעצם בלשון סגי נהור, נישט צו כאילו צו פארשעמען בעצם ס'איז די שוואכערע קידוש. כשיר, שטייט דא אז ער דארף טרינקען כ"ז, שטייט נאכאמאל ווי? אה, אז מ'דארף טרינקען בשעת אם שותים כשיר איז גוט, אז מ'האט זיך געפירט צו געבן פאר די, ווי סאך איז די שיעור? היינו שישתה שיעור רביעית, יש אומרים שאינו יוצא ידי קידוש במקום סעודה אפילו ישתה שיעור רביעית, רק צריך לשתות רביעית יין מלבד הכוס של שחר, מ'דארף טרינקען מער ווי דעם, און דא איז דא א וויכטיגע שער הציון, שער הציון כ"ט זאגט ער אזוי אז ביי קידוש בלילה האלט ער אז מ'טאר זיך נישט פארלאזן אפילו אויף צוויי כוסות, יש לעיין, און אפילו צופרי איז יש לעיין. So קומט אויס אזוי, אז אז אויב א מענטש האט נישט צו סאך וויין, יא, נאכאמאל, כ'האב נישט גוט געזאגט, נאכאמאל, קידוש בשחרית, יש לסמוך על מקילין, אין לו יין כל כך. און ער קען טרינקען איין כוס. אבער קידוש פון ביינאכט אין להקל, און אפילו ווען ער טרינקט נאך א כוס יש לעיין. so צוויי כוסות, אפילו עס הייסט נאך א רביעית. איז בעצם ביסטו גערעכט, דארט ס'דא פלעצער מען טוט נאך היינט אזוי זייער ווייניג, אבער די רוב די פלעצער געבט מען עס צו טרינקען פאר א קינד, אזוי שטייט טאקע דא אין שולחן ערוך, און די reason טאקע איז דאס maybe דאס איז one of the reasons, because א שטיקל פראם, קיינער עסט נישט קיין סעודה דארט, איז יא אין בעטעל מאכט מען נאך, כ'ווייס כ'בין געווען אמאל אין בעטעל דארט יא. יא די שולחן ערוך ס'דא א גאנצע שולחן ערוך שטייט אז אפשר וואלט מען עס געדארפט מבטל זיין אבער בקיצור. אפילו שולחן ערוך די די מ'רעדט שוין דא אין די שולחן ערוך אז מ'האט א שטיקל פראם. אבער דאס איז די ס'ווער אזוי ווי דו זאגסט ס'איז דא אזא אסאך האבן אזא מנהג אבער ס'איז דא וואס האבן מ'האט שוין מבטל געווען אסאך די מנהג. אבער למעשה so וואס קומט אויס שבת צופרי, שבת צופרי שטייט אז מ'קען זיך יא פארלאזן אויף א אויף צוויי כוסות איז משמע מער רואיגער, די best פארשטייט זיך א מענטש וואשט זיך, but most people don't do that, די וועלט פירט זיך אז מין מזונות איז לכתחילה שבתחילה, צוויי כוסות איז also very good, צופרי, ביינאכט איז יש לעיין איז not so happy, א מענטש האט נישט קיין ברירה, און א מענטש, איך ווייס, א מענטש איז אין א פראבלעם, קען ער זיך פארלאזן אפילו אויף איין כוס, קען זיך פארלאזן איין כוס צופרי. יעצט וואס איז זיין פסח, איז ווער נוגע פאר פסח, יא, די סימן איז סימן רס"ט, די סימן וואס מען רעדט פון מקדש זיין בבית הכנסת. okay, איז די, וואס איז דעם פסח? פסח איז אזוי, איז דארף א מענטש, אויב א מענטש גיבט א קידוש, דארף מען טרינקען לכתחילה צוויי כוסות, ס'איז דא א ריזיגע חידוש פון די שבט הלוי, ער פסק'נט אז ביי פסח איז די cakes that are made out of potato starch, דאס איז די כלי במקום די cake וואס איז דא א גאנצע יאר, האלט ער אז מ'קען זיך פארלאזן אויף דעם, כ'מיין אז א גרויסע עולם האלט, הא? יא, זייער א גרויסע חידוש. very very big חידוש but okay, איך מיין אז מיין די בעסטע וועג איז צו טרינקען אזוי ווי שטייט דא צוויי, דאס איז כולי עלמא, יא, און grape juice פארשטייט זיך נעמט מען די עולם אויכעט אז דאס איז גוט, אזוי האט מען אנגענומען אז דאס איז אזוי ווי די דין אזוי ווי וויין, ס'מיינט נישט דווקא, לאמיר נאך איין סעיף, אם קידש בביתו ושמע שכנו. דאס הייסט נישט דאס הייסט נישט עכט געזעטיגט אן. זעטיגט אן וואס מ'רעדט דא איז דא געוויסע זאכן. יא, what should I tell you, אזוי שטייט יא. יא, מ'דארף נישט זיין, ס'איז דא ביי, כ'מיין דא א. ס'איז נישט יוצא אין קידוש אפילו. אז דאס צום סוף עסן איז אפשר נישט קיין פראבלעם, you should לכתחילה, מ'האט געזאגט, מ'האט געזאגט, יא, לכתחילה דארפסטו גלייך טון. שטאנען מוז זיין, יא. ס'איז בעסער אפשר ווי נענטער אבער ס'איז נאך אלץ יא. מ'איז יוצא מאך שפעטער but אסאך מאל די עולם גיבט מען גיבט א נוץ אויס און you have the main the all these type of fancy platters you forget about די מזונות. מזונות מוז מען די קידוש דא שמחת תורה איז געווען זייער ווייניג מזונות. I asked him טאקע to bring down, he had פשוט פארגעסן, מען דארף בקיצור מען דארף געדענקן פשוט, that's it, א כזית. שוין. ו'. ואם קידש בביתו ושמע שכנו ושלחנו ערוך לפניו, ער האט געהערט, דאס הייסט ער זיצט ביי זיך אינדערהיים, זיין חבר, זיין שכן מאכט אויף די טיר, און ער מאכט הויך קידוש, יענער הערט ביי זיך אינדערהיים, איז יוצא די יוצא געווען, ושפיר במקום סעודה, יעדער זיצט זיך ביי זיין פלאץ, ער הערט קידוש במקום סעודה, יא, אזוי ווי גייט אויס, יא, ער גייט יעצט אויסשמועסן די וואס דו זאגסט, כגון, שנתכוון השומע לצאת ומשמיע להוציא, ואם קידש, והוא הדין, דאפילו לכתחילה יכול לקדש בביתו כדי שישמע, ס'איז דא די לשון איז אז אויב, זאגט ער ס'מיינט נישט דווקא בדיעבד, אפילו לכתחילה קענסטו אזוי טון, אז יענער זאל הערן בבית אחר, ואם שכנו אינו יודע בעצמו לקדש. מהן הקידוש שלו אפילו אם אינו אוכל בעצמו כדלהלן בסעיף ד', מען האט שוין געהאט געזאגט, מען האט געהאט געלערנט סעיף ד', סעיף ד' איז געשטאנען א חידוש, אז ווען א מענטש האט שוין יוצא געווען, איז צו מאכן קידוש נאר מוציא צו זיין א צווייטע שבת צופרי, עט זיין א שטיקל פראבלעם אויב יענער קען קען, ס'דא א שטיקל שאלה אין דעם צו מ'קען מוציא זיין א צווייטן אויב יענער קען מאכן קידוש פאר זיך אליין, אזא פאל יענער קען נישט זאגט עס פשוט אז מ'מעג, ביים השקפה ליל בסעיף קטן כ', קיצור דארט איז דא, מ'האט שוין געהאט געזאגט ס'איז דא אסאך וואס האלטן אז מ'קען אפילו יענער קען מאכן קידוש. עוד כזאת אמר אברהם. די הדין כשמקדש על הפת יוכל להוציא להם המוציא. דאס איז אויך א דין וואס איז געשטאנען פריער, אז א מוציא קען מען נישט מוציא זיין יענעם ווייל ס'איז נאר א ברכת נהנין. נאר קידוש איז דא ערבות קען מען מוציא זיין יענעם. אויב דו מאכסט קידוש אויף די ברויט קענסטו יא מוציא זיין יענעם מיט די ברכה אויף די המוציא. שולחנו ערוך, יענעמ'ס טיש איז צוגעגרייט, נישט לאו דווקא די אלא היתר שרוצה לערוך שולחן לאכול לאלתר גם כן, ער גייט צוגרייטן זיין טיש גלייך נאכדעם איז אויך גוט, כפי שתיארתי לזה בשעת קידוש כנל בסעיף ג' בהגה, כגון שנתכוון, ביידע האבן אינזין יוצא זיין, לאו דווקא בענין זה, דהוא הדין בכל מקדש לאחרים דינא הכי, יעדעס מאל וואס א צווייטן כששליח ציבור מקדש בית מדרש בזמנינו, איז לא יצא שומע אפילו מתכוון לצאת, והוא רוצה לסעוד שם אחר כך, אלא אם כן נתכוון השליח ציבור להוציא. אויב די חזן דארט מילער doesn't know אז איינער פלאנט טאקע דא צו עסן, איז א פראבלעם ווייל ער ווייסט געווענליך טאקע קיינער איז נישט יוצא דארט גארנישט. יא but די שליח ציבור sometimes ביי these פלעצער זיי ווייסן אז קיינער טאקע usually איז נישט יא, קיצור ווער ווייסט. I once I heard a very interesting story, דאס איז ס'איז געווען א א איינער אפאר יאר צוריק ביי COVID, איז געווען א אלמנה וואס was stuck אין her house, איז געגאנגען איינער, very nice guy, ער האט איר געזאגט, מאך אויף דיין טיר, איך וועל פירן די סדר הויעך, מאכן זיכער דו הערסט, איך וועל קומען נענטער צום טיר, דו קום נענטער צום טיר, מען וועט אזוי פירן צוזאמען א סדר. און מען האט געהערט יענער האט אנגערופן די זון נאך מוצאי יום טוב און ער זאגט מורא'דיג אינטערסאנט ער האט געזינגען אלע ניגונים וואס טאטי פלעגט זינגען, און ווער איז זיין טאטע? דאס זאלסטו וויסן אז ערב יום טוב איז די שכן געקומען אנגערופן מיך אנגערופן און געפרעגט זאג מיך אלע ניגונים וועלכע והוא שעמדה וועלכע ס'איז כדאי אז זי זאל זיך פילן גוט, this is called a good מענטש, א גוטע מענטש.